huhaholongi i. Siboru na manaluhon au, ala ni burjumi, lambok ni hatami, sai naeng ma au jonok di lambungmi. Ho na huhaholongi i, toho ma ho boru ni raja i. Serep ni rohami songon dainang i, ingkon ho nama na lam saut di au. Marjanji au, dung ho saut ho di au, sonangonku ho saleleng mangolu au. Holan tu ho pasahatonku i, holos ni roha na di bagas rohangki. Sasada ho na huhaholongi, rade ma ho manjalo au, nga gok be rohangki laho mangalap ho gabe parsondukki. Haholonganku, toho ma ho boru ni raja i. Serep ni rohami songon dainang i, ingkon ho nama na lam saut di au. Marjanji au, dung ho saut ho di au, sonangonku ho saleleng mangolu au. Holan tu ho pasahatonku i, holos ni roha na di bagas rohangki. Sasada ho na huhaholongi, rade ma ho manjalo au, nga gok be rohangki laho mangalap ho gabe parsondukki. Gabe parsondukki. Gabe parsondukki. Uma bapa i. Beta mau ma so tarahu hita mangalap parumaen mu nimmu. Oh. Iya. Jadi songon i ma raja nami, raja bolon. Mangalap itu bolon sebagai jolma. I ma na mangalap parumaen nami, i ma bolon. Di partingkian pe, anggiat ma tongtong sada tangan keluarga Tuhan. Anggiat ma sada roha nasida, mamungka rumah tangga parsaripeon i. Anggiat rumah tangga nami dibasabasi Tuhan, jumpa tingki na masa jadi kita berkat. Gabe. Jalang Bapa. Anu penyerahan bunga di hamu pe tong. Ihuthon ma jalang simatuami annon. Sega make up i, dison dope parsarat, tenang ma ho. Cantik do tong borungki. Unang laho jo ho parsarat. Udah, udah, udah. Unang ito, unang ito. Unang, unang, unang. Unang, unang dugo tangis, bodo tangis. Apa urusan udah. Nah, lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut. Oke, Mas, oke. To see your face, to hear your voice, and oh, to touch you is a dream come true. So I'm standing here with my hand held out, knowing that your love will never fade. I stand amazed without a doubt. I wanna hear your voice in the morning when I rise. Think I know I'm just a normal man, only made of sand, except when you're by my side. Will you love me, teach me, don't leave me, I pray. When I end, I'm thinking of the times, your hands in mine, together we'll stay. You made me better today than I was before. Now my heart can rest, and I will search no more. You made me better today. Today. My heart has wings. Oh, you take me away. And every prayer I've ever prayed was answered today. So I'm standing here with my hand held out. Jahowa Debata Amanami, parasi roha ni sumurung. Gok pujipujian mardongan mauliate do hupasahat rohanami tu adopanmu, ale Tuhan, di bagasan manogot on, di parnangkok mata ni ari. Tuhan, nga taruli hami saluhutna di denggan ni basam. I ma Tuhan, naung marsiboan roha hami. Dibahen i ale Tuhan, naung singkop hami marsiboan roha, mamboan na uli, mamboan na denggan, i ma ulaonnami di bagasan sadari on. Dibahen i ale Tuhan, na naeng dohononnami ma anak dohot boru ni huriami, naeng manjalo dongan parsaripeon marhite naposom i. Antong dibahen i Tuhan, tiroi jala pasupasu ma hami ganup. Tarlumobi ma tu pamoruonnami kedua belah pihak, i ma marga Hutabarat dohot marga Sitorus. Di saluhutna Tuhan, angka ulaonnami di bagasan sadari on, na so maralo tu lomo ni roham. Antong dibahen i ale Tuhan, na borhat ma hami, joloani langkanami, asa boi hami sonang so ribu-ribuan manjalo pasupasu. Dibahen i ale Tuhan, i ale pangidoannami, husombahon hami tu adopanmu na badia i, marhite Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Nunga huboan pinaparubaenmi, siboru tinodo ni rohangki, boru ni raja, boru na mora, mora marroha. Tapuji Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 123, ayat 1 tamba ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Martua ma ganup na mangkabiari Jahowa, na marparange di angka dalanna i. Sai pamanomu do na niula ni tanganmu, martua ma ho jala sonang. Inda ma sai songon i do tongon dapotan pasupasu baoa na mangkabiari Jahowa. Pos. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, di na rap marpungu hita nuaeng di bagas joro ni Tuhanta, i ma mangudurhon Emanhau Hutabarat dohot Elisabet Urupanni, di na manjalo pasupasu parbagason sadari on marhite huriana. Didok hata ni Debata di hamuna na dua. Saluhut na pinarido ni rohamuna, sibahenon ni halak tu hamu, i ma baen hamu tu nasida. Ai i do pamusatan ni patik ro di hata ni panurirang. Segala sesuatu yang kamu kehendaki supaya orang perbuat kepadamu, perbuatlah demikian juga kepada mereka. Itulah isi seluruh hukum Taurat dan kitab para nabi. Matius 7 ayat 12. Di tongatonga ni pangurupiton ni ngolu siganup ari, tahasiholi mambaen halomoan ni roha ni dongan. Tontu Molo tapangido, ingkon mambahen haroman ni roha ni dongan. Molo na denggan tabahen di punguanta, na denggan do jaloonta. Molo hurang do denggan hita di punguanta, hurang do dengganna. Boru Pane, sibereng ni halak tu hamu, i ma baen hamu tu nasida. I do pangosatan ni patik ro di hata ni panurirang. Mambahen pangamuan ni roha ni dongan. I do asa didok, hinarat jari-jari, di na borhat hamuna tu sada pardongan saripeon marhite huriana. Di si Evan Hutabarat dohot Elisabet boru Pane. Aha ma na pinangido hamu sibereng ni halak tu hamu? Ingkon tongtong ma hamu di bagasan komunikasi, di bagasan pangkataion, tongtong ma lambok hatamuna songon na siniraan di tonga-tonga ni keluarga. Evan Hutabarat dohot Elisabet boru Pane, baen hamu ma angka na denggan di tonga-tonga ni keluargamuna. Dia ma i? Holong, dame, dohot las ni roha, dohot masiurupan antara suami dan istri di tonga-tonga ni keluarga. Angka na denggan, satahi saoloan hamuna laho mangalugahon keluargamuna tu tingki na naeng ro. Jala ringgas, jala radot mandohoti punguan di gareja. Dung ojak hamu gabe sada ripe na imbaru marhite huriana di bagasan ari sadari on, nunga gabe sada daging hamuna na pinadomu ni Debata. Antong, molo nunga sada daging hamuna mangalugahon solumunna i, tontu saurdot jala sisada tortora ma hamu. Mauliate ma di Debata Jahowa Tuhannami, disungguli hatam do hami saluhutna di bagasan ari sadari on. Tarlumobi ma di anak dohot boru ni huriam di na manjalo pasupasu parbagason sadari on. Alani Tuhan, Ho ma na mandongani, na mangurupi, mangampehon pasupasu dohot angka las ni roha di keluarga nasida nang tu angka tingki na naeng ro. Gabe keluarga na tongtong unduk marpangoloi di adopanmu na badia i. Ho ma Tuhan na mamasumasu di bagasan panggulmiton ni ngolu pardagingon, di gabe ni angka na niula ni tangan nasida, gabe di anak nang di boru, nang tu angka partingkian na naeng ro, marhite asi dohot holong ni roham. Mauliate Tuhan, nunga marpungu hami di jolom on. Diramoti Ho do hami saluhutna. Tarlumobi suhut paranak dohot parboru, songon i nang angka ontangan. Tarlumobi suhut paranak, diramoti Ho nasida sian inganan nasida. Boi pajumpang di bagasan las ni roha, mangudurhon anak dohot boru ni huriam. Alani Tuhan, pos do rohanami, ia dung simpul parsaorannami sian jolom na badia on. Di angka na mangihut annon di angka ulaon di ruhut ni paradaton i, asa Ho ma na manjongjongi ulaon i di bagasan dame dohot holong ni roha na sian Ho, di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Tung so mabit. sian marbagas songon na so tumanda Debata. Antong, tangihon hamu ma jolo hata ni Debata, taringot tu ruhut ni pardongan saripeon ni halak Kristen. Jadi ditompa Debata ma jolma i tumiru rupana, rupana ditiruhon, laho manompa ibana baoa dohot boruboru nasida ditompa. Dung ditompa Debata jolma i, didok ibana ma: Ndang denggan sasada baoa i punjung. Hubaen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana pahedankupna. Alai sian mulana i dope, dihatotompana i baoa dohot boruboru nasida dibaen. Alani i tadingkonon ni baoa do amana dohot inana, patophon dirina tu na niulina, na gabe sada daging do nasida na dua i. Asa ndada dua be nasida, tung sada daging do. Angkup ni i didok Tuhan Jesus: Ganup na paulakkon na niulina, ia so alani na marmainan, na palangkophonsa do. Pangalangkup do nang na mambuat na silang i. Antong na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pandihutamuna be, songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida, ingkon marroha hamu mandongani nasida. Sangap baen hamu nasida songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on do hata ni Debata tu angka boruboru: Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni pandihutana, songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, porman, toman, mardongan halamohon dohot hademahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu, sumolukhon palas ni rohaon dohot habasaon dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipaoneonean ma hamu dohot masiasiasian. Saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panonggahion dohot panginsangion i, dao ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, masihaholongan ma hamu. Ai i do rahutrahut ni na sun denggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhutna na binahenmuna, marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu ruhut ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho ale pangoli Epan Hau Hutabarat. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Elisabet boru Pane na niriritmon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa gogohm, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana? Na olo do ho manganjuanju dohot hagaleon tung sura hugurang parangena, jala na so tupa paulahonmu manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot. Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. Na manungkun ma au di ho ale inang Elisabet boru Pane, niririt ni si Evan Hau Hutabarat on, bahen donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjonghon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Evan Hau Hutabarat on gabe sinodungmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa mahilonon ho manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, dok ma olo. Naposo ni Debata do ahu na mamboan hatana tu hamu, marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia do ahu mandok, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amin. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu jala asi ma rohana beta hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Pinasahat tu dongan parhalado laho pasahathon cendramata sian hurianta. Raja ma, di amang pandita, na pasahat tu hamuna anak dohot boru ni hurianta, atas nama ruas ni HKBP Simanullang on, pasahathon jumolo tu hamuna, selamat menempuh hidup berbahagia. Semoga menjadi keluarga yang berbahagia, keluarga yang saleh, garahan di ginjangmuna, tubuan anak, tubuan boru. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat hurianta tu hamuna songon cendramata, Bibel, Buku Ende, horas ma hurianta na pasahathon, lam tu sadana suang sari makmur, keluarga na imbaru na manjalo. Cukup boti ma hami mandok mauliate. O Debata. Posong amanta olophon ma Tuhan Debata Jahowa i. Rap marsura ma, rap marende ma, pasangaphon Debatanta i. Sangap dohot Tuhan. Tatangianghon ma nasida na manjalo pasupasu pardoman saripeon on tu Tuhanta, asa dipasupasu parsaripeon nasida tu joloan on. Ale Tuhan Debata Amanami di banua ginjang, na badia jala na sumurung. Hutangiangkon hami rumah tangga ni anak dohot boru ni huriam, naung hot ripe sadari on. Paloas ma nasida malas ni roha, jala di bagasan hasatiaon ni parsaripeon sinondangan ni holong ni roha ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Ale Tuhan Jesus Kristus, parrohai ma nasida, asa marhaposan tu Ho di nasa gulmit ni ngolu nasida. Lumobi di na mangadopi panonsat ni alogo dohot galumbang ni parngoluon on. Molo tung ro pe angka pangunjunan dohot hasusaan, pamonang ma nasida manalohon angka sipangago. Pargogoi, tungkoli, jala apuli ma nasida uju mangadopi sitaonon dohot parutupan. Parbadia nasida mangoli Ho siganup ari. Ale Tondi Parbadia, sungguli ma nasida asa sai hot marsaor tu hataM na badia i. Ajari ma nasida asa sai hot jala unduk tu patik dohot ruhum. Paringgas nasida asa sai rungkap mandohoti angka parmingguon dohot punguan ni angka na porsea. Pasupasu ma nang natoras dohot sude sisolhot ni dongannami naung hot ripe sadari on. Ale Tuhan, tu Ho ma hupasahat hami nasida. Pasupasu ma nasida asa marhagabeon di anak dohot boru, hipas jala mangomo di ulaon siganup ari. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na maliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na huncus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni sidohonon-Mi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap hita mandok di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hamubaon siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tolihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hamu. Syalom, horas ma di hita saluhutna. Gabe amangboru, di hita bona ni hasuhuton naeng ro ma gorogoro ni pamoruonta. Asa tabaen hobosta. Jadi songon i ma di hamu amang parmusik nami. Ala ni togutogu nami nama hulahulanami na niambangan raja i, dos nami.